Fundasaun Pátria lansa formasaun ho tema Haburas Abilidade Lideransa Transformativa Feto Konsellu Suku iha Munisípiu Baucau. Reprezentante Diretora Fundasaun Pátria, Idália Boavida, ba jornalista sira, hafoin remata sesaun abertura formasaun iha salaun IAD Tirilolo Baucau, kuarta ne'e hateten, formasaun ho tema Haburas Abilidade Lideransa Transformativu Feto Konsellu Suku, objetivu atu kontinua haburas feto maluk sira-nia abilidade transformativa ba lideransa feto nian iha nivel suku, ne'ebé asume ona pozisaun hanesan xefe aldeia, xefe suku no delegada, inklui juventude feto, atu kontinua transforma an hodi halo mudansa hahú husi nivel aldeia to'o munisípiu. Atividade sira-ne'e ho naran atu haburas partisipasaun Konsellu Suku sira-nian, ne'ebé maka mensiona iha, atu haburas partisipasaun, abilidade Konsellu Suku sira-nian, feto Konsellu Suku sira-nian. Ho nia objetivu maka ita atu kontinua haburas maluk feto sira ninia abilidade ba iha transformativa ba iha asuntus feto sira-nian, oinsá maka maluk feto sira hahú husi maluk feto sira hahú husi xefe de suku, xefe aldeia, delegada sira, no mós juventude ka foin-sa'e feto sira, oinsá sira bele kapasita sira-ninia an atu bele sai hanesan feto ka lideransa feto ida, hodi nune'e bele halo mudansa ba iha sira-nia suku, hahú husi aldeia, suku, mai to'o iha munisípiu. Nia mós informa formasaun ne'e hetan partisipasaun husi feto hamutuk na'in 50, kompostu husi xefe aldeia, suku, delegada no juventude feto. Formasaun ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 16 to'o loron 18 fulan Jullu, iha salaun IAD Tirilolo Baucau. Sekretária Munisipál Asuntu Sosiál Maria Celestina Viegas konsidera formasaun ne'e importante ba feto maluk sira ne'ebé daudaun ne'e asume pozisaun iha estrutura suku, tanba bele eleva nafatin sira-nia koñesimentu kona-ba atendimentu lideransa feto atende komunidade sira iha baze. Formasaun lideransa ne'ebé realiza husi Fundasaun Pátria importante tebes ba iha feto maluk sira. Atu oinsá mak haklean nafatin sira-nia koñesimentu, liuliu ba na'in xefe suku, xefe aldeia, juventude feto, ho delegada sira, tanba sira mak iha liu baze ne'ebá, ne'ebé hakbesik liu ba iha komunidade sira. Ne'ebé formasaun ne'e relevante tebes ba sira, atu sira fila fali husi formasaun durante loron tolu ne'e, sira bele komprende hodi hala'o sira-nia knaar hodi. Partisipante delegada aldeia Waturau, suku Gariuai, Graciana Lino Marçal, kontente ho formasaun ne'e, tanba bele hetan kapasitasaun hodi serve komunidade iha suku Gariuai. Mai tuir formasaun husi Fundasaun Pátria. Kontente tebes. Tanba ho formasaun ida-ne'e, ami sente hatene liután no aumenta ami-nia kapasidade ne'ebé ami iha atu serve ba povu. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.